Ndizi TV Ubwansu Bw'umuguzi. Mwanchu muligire bono charagire ense yemo yabono maragobenga kene go kwaligania SMS ya mangana majia nyaro kumanyigati yale to abireto go kwaliganire kurasema mbya yalenge ntambe gachinse chigabono chawon maragoba asari bonyale ko samura na go kumanyale bali kibaito ba kwaligania ngalibono tunyaro ko imanya asenchera yoboikana asenchera yoboikano na mange habereka kolekana ayibonto go chikumulekera se maragoba yabono anemono habayibimba bwa tuchinse mu tiri ya karantini goba gwatu bakano bakubye binto anebono banyaro gosaganwa agokira bonige to kumanyiguna abayi babere nigo bagoitwa n'abantu ikagokwa asensemeria ya karantini ngati ya mangana to bolito mono asemargoba yabona boigo inchira abanyanyimbe nsemeria keroka baroka no gutumika egari ya ambulance aso kunyara gokora na gwikira nimero beri yabo ya pargose traffic ngana yeru mubasukano gokolekana aseri tukulia lero ngati yatuju kumulikira umunchu muligiria na kwarganitwe menya senchira yobo ikirano asa yomo nanda mangina bogoto bwatu kwetera nsemeria mtandao nsemeria Facebook na bogoto na Ndizi TV News Digital abaga nsemeria YouTube na bogoto na Ndizi TV News tubaze kweba goto bwatu kwetera se website yetu notambe www.ndizitv.net onyale konyora yo munanda mange asenchira yobo ikirano Asteri tukeli gabono aliya Jumaine stariki meronge tatu omutinyo gatano kabiro mwaka bw'ikiri bubere na meronge bere nene ulitoko bwatanere gotera sumu na obimenyerero igakoro kwa Lydia Mose kero kelisara mumanyi akone kichibi chamwe gija gwikere asenchera yobo ikirano itanganika gima tonyara mwana yo asenchera yoko ya chuta Bajuliga ambulance yidi mitonyara mushikano no alime no mushikali aliko minyoki Oya barapire je kumuke baroire gekomnyokie gari ya piria amabori na mange na sekia abanyanyimbo bachakere ko tumeka kigari ja ambulance nsemeri ya traffic baro kuno kukuburi kurwa samenyi bensemeri ya keroka Dirisa wati yabo mari wa primary no ega tuo toga kwachi kura misa 12 ogatewa no takanye Chinoche, chipera, etaraje abune kira bagire toka baraka bana ko tuwa batamo kiko chichi sukuru ewate erebo Dirisa koratu toka boka mambichu niko gochorindo tokonye nkaigwa chete ntwanya okora menyi bensemo ya umali ba mochirio mo MC bwe godie yo dismasa Dirisa Ntenaji akona bayiraka ngokane korusuko Ntengo geitinyerochi Stimbwati mono Nenchara gose no boybiti to manyaba menye kurwensemo ya karantini niko bagandrete go ichane bikore byobo sari bigandrete comment kana abantu bakore bachingo ko banyenya bali batigemetwe Asa yomone nda mange saranso ikabono twemanya senchira yobo ikirano yeterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha Ikotoko cha KMS mungana maji cross county ya Nyamira kubatakana mu governor wa county yo Amos Nyaribo litukolera ni gakoleta rawe kansemeri ya Keroka asemero bile gendete kobe kwa zogo chokinia omucho Keroka chikobe municipality okona korenseme yo hasaikira na muna bwatani bande gati ya bana ba MCA ni kubatogere getambo kiryo kunyara ko kinyo mucho Keroka chikobe municipality aribo ni gate birubona nabigete mero bile mbyisene erikunyara kwa ne kibune county ya Nyamira mune chinsemo chinda magendro kunyara ko ikirani kwa achinsem kolengana nere ni ganyare ko boli boy governor cross county ya Nyamira kwa neki unango bwatira na barasobe masoko nyara wikirania magendero niganyarre kuboli amenye be county ya Nyamira bagana kerikeria kia Jensen ko babangore krabe getemiro bilisene kwa neki ngwikiranira bokorri bwaje asensemeyo yaribo boy goni ganyarre ko segeta kati ya ba MC kurochi wodi kwa neki unango kirani bara magendero ko chasa amenye babo ko bwatika ne chiro abete bakulira amenye be chinsem engakyo chikambini yo mwaka bwe chiri bubere na meronge bere nebere gose 2022
iwe mwake sabu yenyu mumanye mubwate account mwanya korubu ukote te abantu bao muno n'abana bao wazirana nere iyo bwate batete irita rya Nyamira lakini ile leo kale gazi ira stili nero mo togo kora mwaka yo maboti garete twakachikura nanyara kubika kiregento nona mubuza rekanga ki ashyinguru ebintakora n'ekiguru kirayera icyakibeza kiwate resource problems kibeza togo twana ukikire kibeza cyekindi ase egarame ile neza narebe nyetire pero kankura atema more lakini mora ikia sentalita yongo jakobeka oyo kuri kibeze kinyingi orwa mabata onora mapata mangi ikanya kera como wakane bango yo kinta baire binte bingi awti taite twanja nela tobe kanekati omanyo nebeze yo mujoya koyo omujoya iko mwakarane meshara nendo Mwanchu muligereko tikara boyo meje county ya Nyamira chenga kichukuru kigendera chagosieko na baga chinde cyabere cyegosieka aso mutumuko bwetamu yegani gawe boli baboli gukane kibuna chenga kyabana bare kankonyara gosanga na borobo komenya gati emichandre babere goetera kolengana na bali mukuru cyskuru gati yabo no mwalimu monde we skuru ya St Cyprian Biticha Secondary Ronaldo Nyancha liganya reko boli baboli kone kibuna nkira bare chenga kichiabo chenga kichi bare sika kone kibuna nkomenya bare michandre yabana na ko boli baboli basanga so bwamo chenga kabana bakwirana anago twara chimbo chenga ya ekara barche skuna bagana ekara bara asinka chiabo unatokomanyigwa no muri kito kurase county ya Nyamira Paul Kapam okara gago kwana negeta sine kego mwalimu yigo munene we skule yiga ya St Cyprian Biticha Secondary School asilita Ronaldo Nyancha nigo hagendera ko baga koroki okwegena kwaenga nachukunyara ko baga kubeko mukya iyo kwimukya skule yiga igoro asebirengo bya masomo skulu ya Biticha next account school ya beriyo kora buya ono igatubwata abana bakurigiriria 700 performance ya KCSE yabereye kugenderera n'umwaka uria emini yarenge 7.3 matokea yamaya ni sauri okubwaterana gati y'abarimu n'abana ne board o management amone sponsor ukwana negeta sine kiganiga hatebire bitambukiro bikire no babekire buri skuru yiga kwene kina bachukunyara kwa bagwekera marago nanene eminire babekire yo mwako yiga bana be skuru eye bintombire bine bikogera bakora buya obatanganiti Nyasaye itokogende misa mara gatatu ase week kimbu cyabone kingia cyabere kikomenteka ase kerengaki nigahaburiria abanyakenyoro na bibori kwene kibuna nkubwaterana bare asugwa kanebisagwa ebyo bibatunga kigo cha seskure yiga unenjere ya moyo kuba abana libagalia bene kunyara ko baba gwetera amasomo abo ege skure yiga gusaseria umwana kararo cyo muyibori n'umwari wago kwane ruga yemo ese moye tabia no umwana yakobo muya iliagara na ndo nyara okora buya kisemi namono etabia jikogenda amo mwana ubwate tabia ngia nabakonyara gukora buya samatemo kiga abana bachukunyara ko baba kwenda sumutimo ko boygo nigabwa tukiro semia uchasa baiboli amo na abana elio abana mbabasa go turutumbwa abana babe bagosoma mbaba baingirie gasi nyinge liegere karoba uja kuirana na ntonyora abana nabo bari unatuwa batomiteka mairi mwana tuikumanya nkia kwenda kora ekeruta yange n'abayiri bakwenda babachwara umwana esale sabantu batamu maiti igagunjo kobe kebengyo begente kebe oanza gukora etabia ategenete abana baito tuna wasauri bakogenda batige ko soase etabia etaba konye uja gukora buya na mono ukunywa madawa ya kulevya mono muna marua na inde ubwamate gati abaiseke n'abamura bokeane igo hagendere ko bagakubulia serikali kwene kibunango sirere skuru yiga asamagacho aneno koroseri gwa kwe lab chidometry na boigo no kubekwa kwa mache
egintu kiragere abana baiga kwenekia konyora mazingira maya ya masomo. Skuru yabairige gukina, skuru amahitaji akire igoro. Dom tubwati abana bakorara baikire dom, bakorara babere, abandi bakorara nse. Ebirasi bikire, kirasi yakamuke bwende utwara abana 45 bono nabokonyore kirasi yakamuke bwata abana 65 70. Urapara turinchiyo na kino kino turaganie serikali etokonye turu CDF muchumbo ito banyare gutwagakira nsemo ya manje abana bakwenda roche na twari kugania nyendi yanyare kana baturimere Paul abana banyora mbakonyora gosoka isko karo bagosoka kumira na bari bakonia madawa ya kulevya babaoneri no ina abana banda baiseke no ina bamura banyora bagangaire. Omweli oye Onyancha nigasemmerie geseko kyomugusi kubika masomo bosio una omwando baratigere abana babo asa matuko ali bosio. Mulima itakeire njira teyo umwana ara turaje kumwatera ubulimo una kale bagatera ubulimo umuntu manyanga na bagwateru anyale kogendererio nyoma aendererio kogendererio family umuntu atabwati semi gakwendera gusumbuka seminarira nyare gotokonya munaba gusi. Ginko report rigetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga skuru yiga ya St Cyprian Biticha Secondary School imeye sub county ya Masaba North imeye county ya Nyamira inche gonguruko Polycarp Okara. Biamono mulikito Paul Kapokara sorobotirwa senchele jovoikirano gotigana jibono mwancho muligereto mulekera baigensemeli ya kiroka obasoko no mutinde ni gone kiwasa ditukulia lero hejema igaje gari ambulance yare komnyokia egari ya matatu igoti bakana buno munyanyimbo yomoni gari gotumeke gari yo aseganga yo kunyara wekiranyo bokori bwabara igentokera kunyara gostoma chipigipigi sensemeyo na koira abantu gotiguro chinkoma emergency ya kiroka unatokomanyigwa no mulikito mirdada momanyi Okorobekana nigo kwenekigwa imeyo mochokeroka enga kyomo basukano enekigwa asegari ya matatu ya tuoma chipigipigi echo chalenge stage yabo mbarabale ne para egento kerera omorundi abwegari yokonyora chingoma egati ya bande aya nigo enekigwa ekero egari ya ambulance yalenge komnyokya egari yo egento kerera omubasukano yo Korengana bana boda boda kurensenseme yoni goba chanera egekorekyo ase omo deputy pace commander arenge gotumeka ambulance komnyokia egari yo egento baine kyabuna obeirega gokora igo ase egekabono twaje korba ambulance ko rogoro etangene ko eganere ata yalinge bosibwae kurkuyungi datangene bosio dali kuminyoka sana bono abana nyo twafokire kutumande kidogo iga ambulance ya kangi igala liana tayari rogoro ambulance ya tamata sipujenge ya bado bia mwenye kumata ali abantu bayitumba umya sana kuri alero kwajuliga ambulance ili mitwanyara musigano no alime no musigali ali kuminyoka kwa twansi kweboli ambulance ngende betangani ambulance ke kukwenda kubuli abantu abarwaire ose ebugoli asichi accident ya beire eyiri go somubere bono etwa kumisana kuri alero konyaranga ebugoli mo deputy pace okeroka Mudebiti kesi okeroko utusumbuire kurumaga matuka mangi sana. Ngeto ya kolekana kero kama tumtu anyakorara. Kuya kwa rapire nje kumuki baroire gekomnyokie gari ya piria. Yacha gutotwa maso tumogete to kuliga chibesi cheito. Bantu abatatu na imichintere ba chi conductor abanyene chigari. Mware gocha ni mo kubate siwege ndeke iga morenga kimoko reko ereteri buya yare gutukana babiri bali kasegari ye. Olembe to choko abantu bali cho kubos piwoni yemambi. Ni gobono basaba eserikali gosana nyana kugayana engane yo. Twali ngosaba eserikali esoime ebwatigende ya keroka tonyoro bwene bwito abantu mbawumyete komandar bolu kutegali motareme ne umyete bibiye bono ngojo troste ndebiti biso koro nintu tokwenda koro ono ga twatandike basino stokor na stokogen Omo DCC wenseme yo Stella Wanyela nigo aikirana asenseme yo ase agikelia egekole ekyo. Hilo limefanyika hapa asubuhi ya leo. Kwa wale wameumia tunasema pole na tunawaombea afueni haraka. Tuwe watu wa amani. Tunajua malalamishi yenu yamefika na tunaenda kuyashughulikia. Na yale kwamba mmesema kuna watu wameshikwa leo, tunataka tujue ni akina nani. Nitafika pale station watoke. Sawa sawa.
nigo aenekia buna egekore kiongerigo cia koenekia gwarinde asagania abananchi abo koenekia omorembe enga kiengane iyo egendete kugayanwa ase okorenta lichibu likeranu. Mambo ya ambulance kutumika kufukuza magari hivyo sio vizuri, na hiyo ni jambo tunaenda kutatua leo kama security team. Mambo ya roadblock, tuko hapa na OCPD roadblock ya usiku. Roadblock haimaanishi ni ya kunyanyasa watu. Na nyinyi pia mkuwe watu wa kuchunga amani, na mkuwe watu wa kuangalia mambo ya security, na mkuwe watu wa kufuata sheria. Sawa sawa. Tusiseme sheria inachunga side moja inanyanyasa ingine. Hii sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma, na mkuwe watulivu kwa sababu tunaharibu uchumi ya nchi yetu, hata uchumi ya Keroka tukiendelea kufunga barabara. Kuripotania Egetaseni kia Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi. Mildred Momanyi asoroboti rwa century yoboikirano gotigana jibono mwancho mulgirelia asoroboti ndeto kumanye kubuna abayibichweneni gobono benyora sabiri tukuli arensemeli ya karantini ibono gotoka sebungere kutuma saba axe county ya Nyamira yongo bwatekana ababi yabatebekane babere bakoibe binto kurwa ascinsemecho anabo gati yabone chingoko ichibone gotebekanure bakonya baharia nabatiga chingo semetuye chingoko asensemejo asobutukobokia rero ni gobono gati yabayibe binto kuransemejo namaga yaye ni gobe irani bwaso yo manyaraga kubwatwe kera abantu banyara gwake kurate asekolenda yo mende wechenseme yugo takoro tutenge kegendrete asanyara kumanyekana buna herengati abayiba berago koleto busalia asenseme yo abantu barengeneriria ndamo no borobo tindi nigo basagana wikira bune to kumanyiguna abantu babere nigo bakure kubwatika no gosagano kwa abantu obuna to kumanyigwa no mulikete varina osero. Ebikore byobosaria nabayigobo ibinigo byabere bikoenekiwa sekerengo kegoro mono asensemo ya karantini yo gotoke sub county ya Masaba North ward ya Rigoma ebunge akitutu Masaba county ya Nyamira negento kierera abanyakenyoro ko bwatwa no bororo ko bairera ko basaga nabakagerwa abo asebabere baitwa go ikago kwa nabande gotori wa nabanyanyimbo magega yoko bwatania nebikore byo asobotko bugukira rero chingoko ikinde cyabwa tucyonze picyagenda eje bariete na yemo ande bona mpaka endera testini bayigo totiga bariete baka bayigo te baka bachinguru no mugwate ko manyagari akana naye matoka tari gotigara mugondo chingoko toko iberu antori korara ntubwato bokendu sana chinga kiechio nigo boigo baba gusagana e amateyemo nako baure nibo asebarengete ko barusia obomoyo kenyoro yeita bosalibu abale aro gotuko mumuro minto na cherwa amba gokorwa oruzi guchiamo nginoruzi guchianga oruchi bezerwa 42 onde chibese nchire nyonge amugorire onde chibese okatwa kugutuko kongerwa musini amateyerwa musini mwaka timbu ati lakini ndimna gwatu mna sancho kurana ni gwatu iga bana bana na batatu anchunito bora anite bana ndimna gwatu mna ni gwatu dichibona gwatu mwa namo ebeladia namo yo kuchimana igoretro namo musisi 27 cyane ngora chonse chama ya kwa toto ya simu 20 na yini mungwano yo tibeka maguko utaka kontago libona chi mundusi kurusikiti ibityane wasimbegete kurusia chisimi chia bateja bane chiba kinale kuchachia uchichomora ka kubeka maguko bona bachomora ebintu bya bitale ngebike ungira chokoni umusano muyuri bwe cha uria ungira chokoni na igori abana nababwata chingo ko 13 nabo batachinga ko 13 wasoka bangira go kigeita nege korekia bageti abange na monoko gikerwa nabanyakenyoro abo bateba bunanigo bago chandeka mono kwerigeria ntenaji akona bairaka ngokane korusiko ntengo geitinyoroje sitimbu ati mono lakini barawe banyiriete pye bako motoroje batukutete gesusue bariete pyo twabere tokonya ko ira chiriboti asaba gambi twabere tokonya ko ira chiriboti asaba gambi lakini bono yanyarikanire mobutyarisizi yagiteka bwata bake abandi bairurwechera bono yangero kabali korengana na barabu obotumeki bwa marwa na bumono batebire bokoirera ebikore bune byo koenekiwa asaba kuboria abagambi benseme yo na boigo abo bisabo borendi koenekia munanko bwatira na bare erioko yakora lakini ekegio sigekoreta na amaru ari gusira abagambi bari gwanja basiria amaru pi kende kengiare koba bona amaru aya naragerire abantu bakari gokomba okurubunchari n'abandi kuri mochenu n'abandi bekenyuro bono bago tutorerize
twari gusaba na serikali ekoromukia gusiria marupi egekwera na aragerire ebintu byonse bikoba bono nigo baganire serikali kubatingeria oburendi eriogokeania obusaria ase chinsemo echio abai batuchandire mono ntori korana turare tore bakurusi baka ebintu byose tobekere bikomoreka security baenene no police tobekerwanga igo tochandigite mo twari gusaba serikali etubwatisi mono abo ibyo obonyara bokeane ase kenyoro erinde nari environment yeito eranyara koba kegokina ase obosaria obo bokeiwe obonyara kobera ase kenyoro babeire batuchandete chingoko nchiebuma chianwe ngima nande bachire karantini rero giatoka ntuo toroche ng'a twachandikire mono tokonyu na serikali egati ebintu ebyo babeire bakoiba ng'abone chingoko amatoke ebisusu egati yebinde binke ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Olikete Evelyn Osero soroboti rwa senchera yobo ikirano gotigana ibo igokorobekana gwakorekana se wondi ya umali baseri tukolia lero ane munaso kunyara kwamererio bokorwa mu MC bwenseme yo Dismas kolengana na borobo Dismas 3 ni gono bagote buna tarekerania okogani kwabo ane mono hasoko tabekirania magendero buna tokumanyigwa no mulikeito dipona asanya abamenyi bekenyero kya bogitocho imeye ward ya Bumaliba nigo besokire na kwemurungania igoro yo mwemisi obo Dismas 3 ase ogotekerania magenderero ali abalirete chira chinga kiche campaign mastigo bagatongaine para ya bogitocho ngorosarigwe na milioni 8 bagatachari tukerimo mbanya ko bekento byaganeri babekire mebuko milioni 8 na simba rati na baigo aya maega yo gwetigana buna abanyakenyero na guchanga chibesa eri gwekorera magenderero anena sokwero serie bitacho chingaki abarai babatigire magega nigereire sana muna intu Abamaliba omwesimiwa Dismas 3 usombi twachorete etwamachorete kurusege tukia Abamaliba tukamwaji kura 90% eka twamwete 90% ese Abamaliba ward anyorete chikura 90% nero talante kurusege ward ese ward yengima kende nkeyo anyarete gukora sensemo ya Abamaliba igoto gosaba baminto ona yarorekanira abantu abaro ofisi robo ngaine ribwe kabare korunani wa metu kobuta nega sanda bakabono iga abato korone bisanda bakobutera ngetache kyagerera mangana yarekanire gaiga nigoto gosanga korwa bagitocho korwa baroko nigoto korukorwe batema roche itogotera twagenda bake batero gorgocho korigia mache komenta nayo nigo bagenderete komo mochia omwemisio yo bwerogongorwe kubatikana ni gakorokia obwanchireri asokwena na magenderero anene asebali bamusirete engakiye campaign boka omwesimi watwaje Dismas osombi ebintari eteira na support abana chipasari ayago chora abantu ali bamwete chikura boka Tirisa wati ya Abamaliba primary no ege tuo toga kwa chikura misa 12 ogatewa no tokanye chinoche chipera etaraje abuna kira bagire tokara kabana ko tuwa batamu ko chichi sukuru ewate erebo Tirisa koratu kura tongwati wa bare ndoro sana ime abagire twakanire nyore mbali ko toroserie bitacho chitarata gaiga echigwete twaje ko moteri abana bakoberekwa nabaigo bangina amacha torete chira na natoroseri bonega nabangina babekire mebuko chisiringe 20 chisiringe 30 nabagaka gaiga bako iroseri nabaigo hasobwamo bono niko baboriria abarai bonsi anene meye county ya Kisii omongina tonya toto ebintu byokonya gototogeri na notora abangina amangana roche banya gokora kende yo toto na kiagende siko irisere no mulimo kama kawaida ntomonarete kurobo chibu na balengo mulimo igo naga sene no bulimo bwaye ntomonarete onyora baminto bagonte nae kwarenge stirisa mono ekere kwarenge stirisa mono ebintu bigandrete gosarika ekere bango yeti bagonte ina inchutorigereri ne bintu byatisa byasarekire nara kene ngajigochanga nyo ebintu bigandrete gosarika bono mugambyo monyane twaji komorigi tomateibia mangana bananchi bagonyara gukwana tanya gwikera bananchi bono ibamwete baja kweroseria ebintu boka nyore Dismas 3 bonsombi kuigweta mangana aya abantu bagejigu naye nyoto konyara koira no jara ko bakorera bintu na batagete njomo nyani nje bajage ko ruhani weteraye kwena na amagenderero chinsemo chiosi kubatikana abantu nigo bagokora bonsi engakiyo bochori serikali yetu
kuchira mache ne bisana tuharosire Kanda ase binyoro binde na banko nyarango nchoko otomire chibesa matanga lakini ase kenyoro kya bugitocho kinanya koigwo nchoko otomire chibesa no maeno se no bolimo mugambi onchoke ngwato ikaranse tiari ase getare ngumbo gatoma barai bao ogatebanga estima koruboroko ni gotora abantu abomo egere onyare gotobwatera ni estima ndo chenga ntorara ni gotoreke emisi para ibon spitu achorete moreite yo wate nkoro ya bonya bantu Tibisa isiko arati isiko Yiko ripoteria Ndizi TV kurwe kenyero kya bugitoche kegotoke wodi yabo mariba imeye bunge yabo nchali iliteria ne nkoro kwa Dipon Asanya na gotikana yubono moncho mulge chinga kye chuma musebo gode yoni gesa ogiriko nyara kwereneria angane mono ali abaka okwane kasiri tukulia lero ukona ne gatene Ndizi TV ni gate biro na sema yane gorete merango Jonsi ya magendro na gote bantarasi kachinse mo chama gendra koboli abantu gotesona ne mangana siasa se wodi yo nali bagere ko nyakoli bakali yabe na abantu ko batohereru iliko nyara goikirania amagenderero parende koru kenyorora egende nyabyeyo nyebegete program parende nyebegete korwe sebago kali agwara preach nera ari chandegete paranere gweta gatiari utin komanya munego yete chiko enyia to gukoigura esokerio ni memoini gosenya nturago bakoruka so tibare jingi begete program na inde at finally ntugirene epo aho amone na begete kajebeka entange reason nere ringa gende to anyebegete entange kini institution kia serikali kila alisa ndubwate polytechnic ndubwate primary ndubwate nyakitari even the church tukabeko ebo yaje karimo bahati mbaya bakarema 280 meters amaje taraka atokire nimbwate tissue tinga amaje ko ikatoke e contract mai wakana bono so far na baboli diese bagogera wante inkeringa ngoja bare banyere medipa akuangapi bare me anata boho abantu banyora maji so propaganda ne nyinge kuna kolikwa mara na TTO ngoro kunde this must reason be must go. Where do I go? What have I done? I'm doing work. Ndo and very strong indeed. The facts remains. Again don't carry suppose go korwa anta nyare go. One bunge gadi no mupira to kwako. It is a matter of reason and working, which I'm doing. And soon they will see. So the government of Mirivu, we are there to work. Siasa te anzo na mapema. Let them give us time to work on regards. Wanchumulikire bono chiriboti nichinge kolende kubwatakana nebironko manyugwa kurwa semende studio buno ebiro byane byabere biko butoke nkore ne isato cyabo tukonsanga manga ne mono igoro yo omwa se omuralia mo bwa koli sase igobo tukibo igobo isire ko era na mutu kwanda roboti ruwekera iPo ya rule nkwana ya bodium wabwate nkwana ya umwanchumulikiria tochikomulekera ibo igomulikito samu miyenda na atwareganeti roboti bwabo kurochinse mo chirichi maika no bogono bokonyu ikasense mo eli yebinyoro ngati yatro chikomulekera umwanchumulikiria karokira ragisa to chia bono botukumbia mona soko chora gotengera Ndizi TV obwansu bo mugusia nsembeli mtandao Facebook Ndizi TV News the digital na bagya nsembeli ya YouTube channel na Ndizi TV News tobase kweba gotubwate weterase website yetu na utambe www.ndizitv.net onyara kanyora yo munenda mangoli tobwate nero gotera sumuno wimanyiriyo gakoro kwa Lydia Mose karokeri sara mumanyi ane kichibi chamwe cha wekere asenchira yo wekera ntomera nisa tobuna botambe terana nchinkuru Vincent Onyancha.